he's like, go on. Gleðileg jól. Hæ mín kæru, verðið velkomin í sjóð. Ég heiti Kristinn og Guðmundsson og að búa til jólamat. Jólin á næsta leiti, þó að sé bara október hjá mér, en svo þegar ég klippa á eitthvað svona, þá búm, komin jól. Og þá ætti þetta var að koma út á Sjónvarp Símans, kannski eruð að horfa þar, eða á YouTube, eða á Facebookinu mínu. Og ef þið eru á Facebookinu mínu, endilega lækiði og deiliði. Það algoritminn, hann þarf á því að halda þannig að fleiri geta séð og meiri segja þeir sem læk. Voða skrítin heimur. Í dag þá var ég speglur að búa til kartöflur. Teljum í þetta. Fyrst skellum við ofnin á 190 gráður, undir og yfir þetta. Kartöflur, Dijon sinep, ólífuolía, hunang, tímjan, salt og svona panko. Þetta hérna sem sagt japönsk brauðmynslna. Hún léttari, heldur hún okkar, þessi paxo brauðmynslan og það meira crunchy henni. Sáðu þetta svona eins og sandur. Skerum kartöflunar aðeins niður, bara svona, þú veist, eitthvað svona. Og ég hef alltaf gaman að svona random köttum í svona réttum. Og í sullið, þá fer smá ólífuolía. Það svona. Það fer sinep. En svo var ég á markanum með náðan. Hérna rétt hjá heima mér og fann svona tímian hunang. Það eru þá bíflugur sem hafa einungis verið að narta í tímian. Vá. Þetta bara alveg eins. Skiljum slatta á hunungi. Það verður bara að vera. Gerum bara svona. Skilja smá meiri. Olíu. Já, ég ætla bara að nota þessa skál hérna. Já, betur nú við. Ég er að klúra. Svona. Svo verður þetta sull hérna að vera yfir. Pangrófi líka. Þetta verður inn í forhitaðan ofnin sem er 190 gráður, cirka 100 er hita, enga blástur en eitthvað þess held ég. Og við vonum það besta. Heyrðu, kartöflurnar eru tilbúnar held ég. Tjekkum á þessu. Og þetta er kannski allt of heitt.
Nei. Ég fíla þetta ekki. Ég var að ljúga ykkur að ég fíla þetta. Herru, við gerum að dörri sér. Bara núna, í kvelli. Sjá. Það voru allt eins, nema. Fyrst að sjóða kartöflurnar. Nei. Það ekki gott. Sjáum við þar. Heyriði, svo ég bara með sama gums og ég var með áðan. Þetta bara í rauninni alveg sama áðan. Líka upp á kartöflurnar. Svo ætlum ég að... Það of heitar. Svo ætlum ég að brjóta þær svona. Reynum að hafa sárin upp. Svo hendi þessu inn í ofn. Bara á yfir hita. Ég held að það verði bara miklu betra. Og gefum við svona korter til að byrja með. Jæja, það eru búin að vera hana í svona 20 mínútur. Kartöflurnar, þarf að segja. Það er þetta að duga. Ég ætla að taka þær út núna. Og vorum að taka tvö. Sér betri en taka eitt. Lítur betri út. Sætti ykkur það allavega. Já. Nú er þetta crunchy, sko. Góð lítið þessu. Það er alltaf annað líf. Það er ekki ég. Þetta ætla ég að senda út. Ekki hitt kert það er maður. Þetta er mjög gott. Jólin á að koma, hefði með. Bara takk fyrir að horfa. Það myndi vera mér mikil jólagjöf ef þú myndir læka og deila. Og séra kannski líka, kommenta, spyrra spurningu. Allt fyrir algoritman, að þú veist, það verður góð jólagjöf fyrir mig. Það er heitmaður. Takk fyrir að horfa, hvort sem það er á Sjónvarpi Símans eða á Facebook eða YouTube. Og bara gleðileg jól.